Ka Seiñ Raij Jowai deilang wa ka Dorbar Niam ki Khon ka Raij Jowai ynne ka sngi Thymblein da pynman ki ya ka yalang pdiang burom yei lai luti yong ki moo bynna kiwa da kit na chnong Narwan, East Jaintia Hills yong ka ilaka u Doloi Changpung, ki wow man ki moo nam moo pynyeiñ yong ka lympung wa 33 ka Seiñ Khihlang ha chnong Tyrsad, East Khasi Hills District. Ha ka yalang pdiang burom wa da pynman ha Myntdu Pynthorneiñ, hei sakhi u Doloi ka ilaka Jowai u Waheh Puramon Kynjing, ki waheh wasian ka Seiñ Raij wa ki waheh wasian ka Niamtre na kiwi ki raij ki chnong. Neiliang u Arwat K Sumer, General Secretary Seiñ Raij Jowai, da e u ki kyntien kitbok kitrwiang, katwa u Raymond Nartiang, Pator Raij Jowai, da pyndep u ya ka niam ka rukom deiwa pynsum pynsait ya ki moo bynna, neitæ pynbood wan i ngooh i dem, i pynap blai pynap syiem. Kini ki moo bynna toh ki wow pynkhai pynyeiñ mynstep ka sngi hat 15 tarik ha chnong Tyrsad, ki wow man leh ka dak ka sakhi, wow yeiñ sah kynmoo teiñ le pateiñ, yei man kyrpang ka lympung wa 33 ka Seiñ Khihlang ha chnong Tyrsad. Chi hajar nguh, chi hajar nguh a Tre Kirot Kynrad. Hei burom hei na, iwa khlieh tam yong me a Kynrad. Iwa nachwa na lap ki sngi da wanrah, da wanrong, da pynchong, da pynthiah me. I ngaw ñiaw sa, i ngaw ñiaw soo heini sla Kynrad. Wa e me yong ka niam, yong ka rukom, yong ka dustur, yong ka riti. Tæ e me yong i dap, yong i toh, yong i tne, i ngaw ñiaw sa, ñiaw soo. Da man wa hun, da man wa suk, yong mynsiem, yong mynsngaid. Da man wa chong suk chong sa, yong ñiaw sa heini sla Kynrad pyrthai. Kamtæ Tre Kirot Kynrad, hadien da dep booh me yong kyrkhu yong kyrdoh yong me na dong cha dong, nadooh na bneiñ hadooh khyndaw hadooh thwai. Ong me Kynrad wa katu, wa ki khmat bru pyrthai wym yoh de u chem mar khmat wa nga. Ye phi nga u chem. Sudu ka ngooh ka dem ka pan ka doon, ka longsut ka longchor, ka chad ka kheiñ, ka khmat ka krong. Yoh dei bor, yoh dei mynsiem yong pha, hachwa wow mih yong kani ka chnong, yong kani ka thaw, yong kani ka Seiñ Raij Narwan, chirup chilang yong ki lok ki jor, napoh i doh, napoh i pran yong pha, ka Syiem Myntdu, ka Syiem Makah. Pha i leh ka Syiem Myntdu, ka Syiem Makah, tæ yoh pha u pait, tæ yoh pha u yoo, wow ka riah, wow ka ran, wow ka lah, wow ka tai. E yoh ki u lai u suk, u lai u saiñ, hajrong ka snieh, hajrong ka swar, i yong ka bei rymaw, ka bei rymchit. Yow lait i yong katæ ka ban khia, ka ban chon, yong ni u moo nam, yong kini u moo bynna. Yow lait i yong ka wan, ka wan katæ ka u sih, ka u roi, ka u ang, ka u hep, hapyrdi luti, hapyrdi syngkien. Yoh kamwa mih napoh ka chnong, dei u miat, dei u bha. Yoh pynye, pynye, ye pynkhai hapoh kata ka chnong ka thaw, yong ka chnong Tyrsad, dei u miat, dei u bha. Yoh u bnai nai, bnai pyrtuit, yong ka niam, yong ka rukom, yong i ka niam tre, ka niam ka sngi, hapoh u boon, hapoh u lang, hakhmat ka pyrthai, hakhmat ka mynder. Wa ngooh wa dem wa pan doon kyrpad kyrpon, yoh phi sa ki blai, phi sa ki syiem, e ki doon kyrpad kyrpon. Hei burom hei nam yong me u Syiem Blai wa khlieh tam. Tæ yoh ne Kynrad. Tæ hei burom i nam yong phi ki blai, yong phi ki syiem. Wa e phi chait, wa e phi khiah, wa e phi eh, wa e phi khlan. Hapoh ka chnong, hapoh ka thaw, hapoh ka raij, hapoh ka muluk. Hei i ki khon yong ka niam tre, niam ka sngi. Neibynta i burom i nam yong phi ki blai, yong phi ki syiem. Wa i leh u pynneh, wa i leh u pynsah. Na wi u lum, ha wi u lum. Na ka wi ka raij, ka wi ka raij. Na ka wi ka chnong, ha ka wi ka chnong. Kamtæ Tre Kirot Kynrad.